Alright. Chavang feast um ding ahi, in aid of Jangnadopna. Amun ahile Gateway Academy, Khingjang Lhangnem ahin. Anikho hi hile 20 Lhangnem hilou chu, Lhangnem. Lhangnem na. Anikho hile 22nd November 2025 ahin. Aphat hi 3 PM to 7:30 PM hi. Hiche meal preferences jong kijih in, pork jong um in na, fish jong, beef, vohsa, nga, bongsa. Hiche organize bol hile Kuki Women Organization for Human Rights General Headquarters hin. Hiche ticket hi ilah teitei uva, Jangnadopna dinga napha toh nahin, gam le nam a dinga, adeh a martyrs ho, tu chunga action hon, deilou bol a bol uva, ana tha ho, amaho hi KWOHR hin, Jangnadopna lakh khat khat na kipe jing peh hin, tua hi akivat um nalai in, hiche dinga chu hiche ticket hin nachoh uva le, nangho jong pan nala uve tina ahi, martyrs ho dingin. Hiche heroes ho na, fallen heroes ho ading hi. Hin sei kit katin, amun hi Khingjang Lhangnem ahin. Anikho hi 22nd November 2025 ahin, aphat hi 3 to 7:30 PM ahi. Hiche laiya na preference ho chu pork, fish, beef, khat joh joh hi nakihonpi diu, naneh diu ahi, hiche ticket nalah uva le. Oh, la teitei uvo, nam mipite ho. Tipna kahin nei e, nampi chowkidar a pat a. Ticket jong kisem lai tah ahi. Kipa um e.